Big up Crosses TV. A be a crosses yuh have over yah, massa. Look. Dem man nuh live wid yuh, look. No, mek dem put inna two different shelter, but him weh it name deh, him can sleep if him want. So when mi ready, mi go over. Cute. But look at di bwoy a own yuh up now. Dem put inna two different shelter. Look at di bwoy. Seh bwoy dem dat own up likkle yuh out a black. Di bwoy own up likkle. Him used to did a hide, 'cause dat him woulda bun likkle wid di woman. But di bwoy a blow kiss off a likkle and di good things dem now. And my man nah blow dem cute kiss deh. Have man to bloodclaat. That is lie. That is lie. That is lie, Blimey. Yuh coulda so nice a man nah blow kiss off a yuh. Dat nuh true. Man, no, sir. Have man in America. My life sadder and happy. Look like one. I see a run off Manhattan. My life sad. I be a blow kiss. And a mi a run off Manhattan, a JJ Couture. Shut the fuck up. Didn't I tell you to stop doing that? Yuh deh? Like her pickney. Sit. Fuck. I should hear the door, she a bark. Mi nuh want yuh bark. Which woman up on TikTok a cry? Which woman? Eh? Likkle woman, likkle matey. Di woman big and careless, so dat di man weh she a fuck a batty man. Which man? No must likkle matey a couldn't want man. Di bwoy would big and di woman like it. Look how much man fuck wi and wi nuh know seh dem a batty man. Yuh understand, Destiny? Right. Mi understand weh yuh a seh, Blondie. Mi understand. Maybe di man never know. For di woman never know, and then she find out and she love di cocky and nah let go. Look how much video likkle mek pon her and di woman nah let go. She did let go, she did, she did. I give dem a one. And she can't take it no more. But 'cause mi go a dem workplace, mi tek it to dem workplace. Yeah, any gyal. Any, oh, mi Well, man, Blondie, Blondie, Blondie. Yeah. Yuh have sister, Blondie. At the end of the day, yuh have sister, Blondie, and yuh have a mom. And di one weh have woman. June. Listen now. Listen. June, go suck yuh mama, June. June, go suck yuh mama, yuh nuh have ambition. Move yuh dirty bloodclaat, rubber bull, guggle bull, suggle bull, dirty June. Move yuh bloodclaat and go. Listen, listen, Blondie. Facts are facts, and yuh know di truth. If mi come tell yuh seh yuh a go dead, and mi prove to yuh seh yuh a go dead, and yuh get di concrete evidence, weh yuh a go try do? Nuh save yuhself. Eh? Nuh save yuh bloodclaat self. When mi go a yard Tuesday, when I go a yard Tuesday, and go ask yuh chat too much. Listen out a yuh cocky mouth. Listen out a yuh cocky mouth. Shut up yuh cocky mouth and shut up yuh cocky ears dem. Gonna say it to look, look. Wait, let mi address this. Wait. Yuh nuh give mi a time fi talk. Listen, listen. Listen a likkle and a stop people do live. Listen a likkle and a stop people do live. June, all yuh do live, yuh a talk. June, a No, mi know likkle dat Blondie. Like how mi know yuh from mi a go a school. Likkle if yuh just chill out and talk, wi a talk likkle. Oh, all wi a drop in, girl. Fuck son a yuh mother breed, open big stinking rotten rancid bloodclaat pussy. Fox weh. Fox weh. Mi go mek she know who him bloodclaat is. And instead a she lef him, she call mi back Tuesday. Listen mi, after mi go yard, wait nuh Destiny, Destiny, wait, wait nuh Destiny, wait nuh Blondie. After mi go yard go ask fi her, mek she know who him is. Tell her from Genesis to Revelation, every verse, scripture, chapter inna di bloodclaat Bible. Wait, mek likkle and June argue, nuh chat too much. Nuh too nuff. Listen mi now. Listen mi, and after I do that, calm down, yuh mama did calm down wid yuh. Yuh mama, June, listen to mi, June. June, nuh sister. Mek wi hear weh him a seh. Look, look, yuh know, so mi nuh like go live video 'cause yuh just outrageous and just too much. Calm down and talk now, what di problem? Listen mi, mek mi speak and then yuh speak. Oh, mi a go hear from a babe so likkle. Some boy can survive a girl. Listen mi, listen mi, Destiny. A Destiny mi a talk to, and mi a talk to Blondie. Mi bloodclaat, so good, girl, so yuh a chat to mi to John Crow. Yuh nuh know that bloodclaat. Mi nuh call yuh pon a live. Mi nuh call no whoever farm out, we God nuh farm out good life. Do mi coulda go call yuh pon a live, 'cause yuh nuh farm out good. God never bless yuh good. Take the floor, Miss Rat. Talk now. Destiny, Destiny and Blondie, mi go her yard, go mek she know who him is. And mi tell her everything. Yuh understand? The Tuesday, the following Tuesday when mi tell her she go, it was her day off from over public. And she go over public to him go tell him. And when she go over public go to him go tell him. At the time, mi never start work at airport yet. Dem never call mi fi come do my interview. Mi start the other week. The following week, dem call mi. Mi and him, mi tell her the Tuesday and dem call mi the Thursday. Yuh understand? And mi do mi interview the Friday. Listen to mi now. When mi tell her so the Tuesday, the Wednesday she call mi back and seh she get to understand seh the two a wi a come long time, and she realize seh wi a come long time. And wi can work out something. So mi seh, "Work out what? Weh yuh a talk bout? Weh yuh a go work out?" She seh she fall in love with him. She like him and she get to fall in love with him. So the two a wi can tek him. Mi seh, "Weh the bloodclaat yuh seh?" Oh, so it's a bar work, a week on and week off. All right, hear this. May the best runner win and the buckle is on. And I hope yuh can tek it. Same way mi tell her. And she seh yes. Mi seh, so yuh go to her go tell her, yuh go to her go tell her seh the boy gay. Mi show her evidence with mi and him deh a hotel all bout. Mi show her concrete evidence. Concrete evidence. Listen to mi now. Listen. That yuh know that likkle, listen, listen, man. Listen, listen, listen. Yuh alone a talk and June nah talk. Wait, no, no, no. Just don't cuss with June, please. Just talk. Exactly. Why did I call you? Yuh know, mi nuh somebody weh yuh know. Destiny. No, mi nuh somebody weh yuh know, because nothing fi seh. June, if mi was somebody, dem used to go school together. Blondie, when I'm not having no bloodclaat. A dog eat dog this and a dog eat dog this. A dog eat dog. And a dog eat dog. Hey, Destiny, when yuh take her off the line. Look who just bust it. Who? Anytime June seh nothing, yuh bust and talk bare things. Look at the Lord about me. Mi nuh name Susan. When you and Sophia war over the man. Oh, listen me. Oh, oh. Blondie want it too. Me. Mek June ask her, she ask her, look, like, if yuh nuh like it, yuh just start it back. Exactly, that mi a go do. But mi nah go, Moon Girl and out of the relevant. Listen now. Wait deh, wait deh, Destiny. After everything now, and mi start do weh mi fi do. And then wait deh, she a walk a tell people seh mi a trouble her. One day she call mi, one Sunday when mi seh, "Alright, mi a go stop with the excitement and stop go a dem workplace go mek dem feel uncomfortable." 'Cause him did haffi stop a work with the young bwoy dem, dem put him fi work with the old man dem down at the back a public. Yuh understand? Everybody seh no. Everybody seh no, likkle, him a get it over public. Yuh need fi stop. Yuh need fi stop. No, dem out fi mek him stop work over deh. Mi seh mi nah stop. Mi haffi get mi last wish. Same way so mi seh. And that a live America with a man. Right. Yeah. Yuh understand? Anyway, yuh know, mi stop and when mi mother talk to mi and seh it nuh look good, mi fi done it. A dem time deh mi stop. One Sunday she call mi and seh to mi, and a go ask mi if him can cook. So mi seh, "Why?" She seh she give him the kitchen and she haffi tek it over. Mi seh, "Dat fi show yuh seh him nuh love yuh." And she seh, "Why yuh seh so?" Mi seh, "Then if yuh give him the kitchen and yuh haffi tek it over." She seh to mi seh she in deh feel sick. And him not even, Ross, him just text mi. Mi have four more stops. Okay, anyway, him just text mi and seh him have four more stops. And then him come from a while ago. Yeah, it him come from a while ago. Anyway, listen mi. She one Sunday she text mi and seh, and call mi and seh, "Likkle, mi have something fi ask yuh." Mi seh, "Wait, a who this?" A Susan. Mi seh, "Then yuh know seh yuh win the man. So the bloodclaat yuh a call mi and ask mi question for?" She seh she give him the kitchen and she haffi tek it over. Mi seh, "Dat fi show yuh seh him nuh love yuh." She seh, "Why?" Mi seh, Because him a play pon yuh like seh him cyaan cook. And yuh just tell mi a while ago pon di phone seh, at di Sunday she call mi and she seh to mi seh she in deh and she feel bad. And him not even look pon her and get up and boil a cup a tea gi her. Mi seh, a dat yuh fi bloodclaat get. Yuh spread yuh bed hard, lay down inna it hard. Mi did tell yuh, I did bloodclaat tell yuh, mi nuh go through dem deh stress deh wid him. Him up and down, mi and him all deh a road and wi a sell. Him go everywhere wid mi. Him nah, when him and her did deh, him nah walk wid her inna town. Only place yuh see him and her is over public. Yuh understand? And she tell mi seh, she tell him seh, mek wi do how wi go beach and go out now. Him nuh waan go nowhere wid her. Him go places wid mi. People know him up and down inna town a walk wid mi. And then wi, anyway. Yuh know mi a woman, mi nah. Him see seh, listen mi. Exactly. Listen, she see seh she couldn't win. When she see seh she couldn't win, listen mi, she put him out. When she put him out, dem time deh mi come off a di road. Mi nah hide nothing. Dem time deh mi get help and come off a di road. Yuh understand? And after everybody, Warrell and Pebbles one time boyfriend dat a JR come and seh, Lord, likkle can gi him a chance, man, cause a him alone deh a road. Mi seh, listen to mi. Mi never lef him. Mi never lef him. A him lef mi. So if him waan come back, him haffi be a man and come to mi himself. Mi nah run in. Same way mi bloodclaat seh. Yuh understand? And one night him inna New Kingston, and him seh to mi seh, yuh like fi see how mi a live, and mi alone deh pon di road and nobody else. Mi seh, youth man, mi never lef yuh. A yuh run lef mi. Likkle hardship come down and fi yuh, and just as him run lef mi, mi get di help. Just as him move and lef mi, mi get di help. And mi seh, alright, watch dis. Mi a go mek him see seh mi nuh deh a bloodclaat road. And di people, mi mek him get di message round deh. Then again, him and mi live round a Regent Street, and mi always deh a Damar dem shop. And mi, yuh know, mi start do when mi get, when mi come off a di road, mi start bleach and fix up miself. So yuh see when him see mi white, nuh bloodclaat. When him buck mi again and him see seh mi white, looking good, him shock. Yeah. Yuh know what di gyal start do? When mi go to her and tell her who him is, mi seh to her seh, yuh haffi bleach. She seh, why? She seh she nah bleach cause she a big woman. Mi seh, listen to mi. Mi never did like it. And a him tell mi seh, no man, bleach and look nice. Bleach and look nice. Yuh understand? A so mi bleach. All di years of mi life before mi know him, mi never yet bleach. And to rassclaat, when mi look again, one day mi look and see him and her, she start rub man, di two a dem back nuh done hear mi bloodclaat. One gyal bawl out and seh, Jesus Christ, mek wi see who a go go whiter. And mi seh, yeah. Yuh destiny. Mi mix di bleach. So she never waan give back yuh man, look. Listen now, mi seh to her seh, bitch, same way when mi see Shani, mi seh, don't mi did tell yuh seh him a go mek yuh bleach, and yuh still cyaan pass mi out. Cause mi mix mi bleaching cream strong. Mi just a buy gel like dem plug mi in like machine. Mi just a buy gel. Listen to mi now, mi nah look fi yuh, Blondie. Listen to mi, yo, Blondie, out a dat. Yuh see mi deh a airport a work? Yuh see as mi get break. Listen, yuh see as mi get, when mi deh a airport a work, yuh see as mi get break, mi run inna di private bathroom, whoop, tek off mi pants, whoop, rub on cream, whoop, pon mi back, whoop, pon mi face. In no space time, mi white a airport, di people dem come to mi, run di airport. And seh to mi seh, yuh never come yah white, yuh know, so how yuh get so white quick? Even di gyal dem inna customer seh, my youth, a weh yuh use so? In di space a couple time yuh get so white. Yeah, and mi see di gyal Valentine's Day, mi see her inna bloodclaat, mi dress up Valentine's Day and come down town. And white. So which day yuh and her would buckle it out when yuh inna di G-string? No, no, one funeral mi did go. Anyway, see Valentine's Day, mi tek a taxi from, yuh nuh waan talk bout dat, talk bout dat. Wait, mi go talk bout it. Valentine's Day, mi tek a taxi. Valentine's Day, mi tek a taxi, and mi tell di taxi man seh, let mi off a Public. Let mi off. And just as mi come off a Public, she deh a di gate. A never time yet fi dem lef work, she deh a di gate. And when di gyal dem see mi, di gyal dem seh, bumboclaat, di place mash up now, judgment. When mi look at him dat mi see a come towards weh she deh. When him look and see mi a come, him stand up and a look pon mi. Him stand up and a look pon mi and then mek a U-turn. And everybody seh to her seh, but look deh, look when look pon, watch Destiny, she a hate her. Everybody seh, bloodclaat. Destiny! Yeah, yeah, everybody seh, man, I got it. Yeah, everybody seh, everybody seh, bloodclaat, look how likkle bleach out and white and look nice. And inna red and white. Watch di bwoy stand up and watch likkle. Yeah, everybody show him and seh, watch di bwoy dem so stop and watch likkle. She have bloodclaat shame. Mi a look pon her. She, di only thing she have over mi a breast and pussy. She nuh girly like mi. 'Cause she boring. Why about di G-string? Alright, yuh see di G-string now? Mi a go get di G-string saga. Fi yuh batty nuh coulda born inna G-string like my own, yeah. A lie yuh a tell. Dat mek mi get one straight, dat mek one straight man find mi and find him own, and him waan come mix up wid mi. And mi seh, look here, yeah, mi a go feel like seh yuh a play like seh yuh a batty man, yuh nah come hide mi and kill mi. Yeah. Dem time deh, yeah, pussy him waan. Mi? Batty pussy, batty pussy. Exactly. Anyway, look, him a play like seh him a so, and mi seh, no, mi nah trust it. Jamaica. Talk now, Rose, yuh like silence, so talk now. Weh yuh seh? Mi nuh want, mi nuh want, mi head a hurt, mi cyaan tek liquor and shouting. I'm a control with she. Mi like, anyway, but listen mi, listen mi, I don't have a problem with gay, but when y'all a just shout and behave like an auntie, like, nah go work out. Mi and Blondie go live whole heap a time, mi and Destiny live go all the while. Yuh just a shout so yuh can talk out here in a likkle. Yuh waan start a class like seh, well, seh a dog eat dog deh pon di internet. Weh yuh a try fi show di people dem seh bout mi and yuh now? Yuh stop it, girl. Mi nah have against yuh. Mi know when yuh used to sell fuck behind a bloodclaat tree. Listen, when yuh a bend down and piss her inna wig. Listen, know all of that. All right. Listen mi, that's why yuh shouldn't. Since yuh know mi good, that's why yuh shouldn't go with dirty Onela. Mi nuh go with her, so why? Di woman seh yuh a class her pickney dem. Di woman seh, listen, di woman seh yuh a class her pickney dem. Mi seh, don't do that. That's what I said. Yes. But she need fi go carry it. She too nuff 'cause she need fi go carry di child name to di bredda. If she do it, we don't know how that part go 'cause we never did deh. Mi never ask. Mi nuh get a chance to ask her that yet. Listen, mi done after that. Anyway, mi a talk about di G-string argument. Mi a talk about di G-string argument. Di day it was mi day off from airport, and mi buy one Cash Pot number. And win. And catch it fi 250. 250. Yuh understand? Plus di day before. Circle a bwoy again. Yuh couldn't have so much money and nuh try again. Oh, so yuh a di one dem love buy man fi come back. Listen to mi now. Listen to mi. Anyway, listen to mi now. Anyway, di day before mi day off, mi get whole heap a tip at airport, and mi catch di number. Mi seh, eh, and mi a go a di funeral. After di funeral up, a done a Tivoli, and mi seh, eh, mi a pass round inna bloodclaat. Yeah, and like a man seh, girl, wear one G, like how yuh white and pretty, wear one G-string, put on di white, like how yuh inna full white. Bloodclaat! Yuh nuh know, so mi stop a one shop and mi a heal up mi cousin, 'cause mi cousin work inna her mother-in-law shop. Bloodclaat! Yuh nuh know mi deh deh and di gyal. Memba, yuh know, di day was fi him day off and she deh a work. And mi get fi understand seh when her day, when a fi him day off and she deh a work, she come round deh come watch him. So di gyal come round deh inna di lunch time and see mi. And see mi. She get break and she come round deh come, she come round deh pon di road and see mi up di road. And yuh know di gyal when she look and see mi up di road, she come up di road and a video mi, so she go carry it up a head office. Seh mi a come trouble. And mi seh, but mi nuh inna mi uniform, so weh yuh a go seh? Dem seh as long as mi nuh inna mi uniform, a bring down dem company, mi deh pon mi own. So mi start it wid her, and mi cousin seh, "Start it." And mi start it inna bloodclaat, and she seh, "Gwaan, gwaan, mek yuh skin clean." Mi seh, "Oh!" Him tell her seh mi always a wear G-string. Watch this bloodclaat. Strip, 'cause mi seh, "Gweh, dirty gyal, yuh skin mark up inna bloodclaat like label. Gweh." And a so she a seh, "Gweh, yuh skin nuh clean." And see di gyal did waan see if mi inna G-string. 'Cause she did tell mi seh one time him tell her seh mi always a wear panty. Mi seh, "Yes." Same way. That him waan tek off. Exactly, a that him waan tek off. So mi draw it down, and when mi draw it down, it cause a contention. Mi draw it down and mek she see. Mi draw it down and mek she see seh mi batty draw pussy. Yeah, and mi draw it down and open mi pussy clean. Yeah, and mek she see seh underneath mi, nobody nuh live underneath mi, no bloodclaat. And everybody seh, "Boy, yuh shame." She never even come up inna di bloodclaat video. A angle like dog. Destiny, so how mi fi mek batty man fuck mi? A dem problem mi a go through. But listen now, if mi a one woman mi love and mi find out seh di man a batty man, mi nah stay deh. Mi nuh want him. Worse fi that woman deh sick. That woman deh sick, she sick, she sick. This woman is fucking crazy. Because at the end of the day, which is nice, listen, at the end of the day, which is nice, no woman can fuck man weh a batty man and dem don't know. But if mi a fuck a man and mi find out seh him a batty man, a done mi done with him. Bloodclaat. Mi never want people know seh mi a usually bloodclaat fuck. Rose, you know, listen now, you know, make sense everything 'cause your pussy done shit up already. Maybe you a bloody shit. Yeah, mi done with him. Yeah, mi done. Shit up. Destiny. Make it shit up, mi done with you. Make it shit up, mi done with you. Just make it batty man still fuck, 'cause it done shit up. No, mi done with you. But the thing is, a go look good. I know man a big one and pity fi see she and one batty man a war over one man. But she should have save her. Listen mi, June, you don't get the picture of the story. But she should have save her. Listen, she should have saved herself from the disgrace and the embarrassment because mi tell her seh dem go take it to dem workplace. Dem did fire she. You know how dem fire she now? And dem go and accept batty man now fuck dem. You see dem bitter? Dem decide dem fire she 'cause mi walk deh every bloodclaat day and, hey, the way mi give dem a hard time, all when mi nuh have a reason fi go a public, mi go in deh like seh mi a see doctor. And mi tell every training. You're right, dem seh she stay because she give, dem give her, you seh bwoy give dem sickness. Listen now, listen now, listen now. Mi go deh every day. Mi go deh every day and mi go tell every doctor. If mi go in like seh mi sick and mi a see doctor or something wrong with it, and mi go make every doctor, trainee, janitor, porter, security, every bloodclaat know. I give dem a one, I tell her seh mi a go turn pain in her batty hole. She can't stay comfortable over that. At the end of the day, little, you give the woman a hard time with that nigga, 'cause every day. Bumboclaat. Oh God, she really love him then. Listen mi, she really love him. Drive fire. Fire mi drive inna between the two of dem bloodclaat. And when she put him out now, she did feel seh, mi never ever go take him back. But mi never ever go be the one fi go to him and tell him, "Come back." Mi make him. Mi feel like a bwoy a fuck her. Exactly. So likkle bwoy never tell her seh him fuck her inna her battyhole. Mi feel like the bwoy fuck her inna her battyhole too, 'cause she will love, they will love, woman love dem somebody too, you know. Mi nuh think so. Mi feel like seh. Look here, June, you see you have some man weh gay and go with man. Then when dem deh with dem woman, a woman thing dem a deal with. Dem nah fucking and a anal and dem. Well, mi know whole heap a man weh do that. We have dem woman and fuck dem inna dem ass. Have man come to mi and ask mi if mi do anal. But memba mi use the whole a mi hole dem, so mi seh yeah. You're there. Yeah. You're friend. All hole, head hole, top hole, hole, every hole. But what mi a seh is, if likkle go take the time out, I said to her, seh, "Yo, so the bwoy a batty man, and he still want inna words with mi over the man, you fi get bring down." No, yeah, talk to. No, man, you sound like somebody. You sound like somebody weh have sense now. Exactly. But listen, facts. If mi have my man fi long time, mi love, and one gyal come take my man, a lie a tell, a fight fi get him back. Yeah. Mi nah let go. Mi nah let go. But listen. No, mi nah. Listen, listen. Destiny, listen to mi. Mi did know seh, mi at the end of the day, when she throw mi inna fire, mi come out as pure gold, no blood. Bloodclaat, can you come out white, white, white? Memba seh, memba seh that. Look, get a Vaseline, darling. Listen up. Memba seh dem did throw Shadrach, Meshach. Wait nuh, Blondie, wait nuh, sister. Memba seh dem did throw Shadrach, Meshach and Abednego inna the fire, and dem come out as pure gold. Memba dem did come out as pure gold. And mi tell her seh, look favor woman. Yeah. Mi tell her, listen, girlie. Mi tell her seh, listen now. Listen, Blondie, you know seh mi can't work with you. I swear mi can't work with you. Look at you before it get cold. Confuse mi. Listen now, the food can always hot back, 'cause microwave deh deh, microwave deh deh. Hey, people, memba di Cash App and di Zelle fi di birthday. Unu want free some Listen to mi. Mi tell her seh she a run a race. The two a wi inna the race. Him inna the middle, the two a wi deh at the end. May the best runner win. You understand? And you know what I do the three a dem? You know what I do the two a dem when mi a run that race? Mi stop inna the race. Mi tell dem seh batty have power. Mi tell dem seh batty have power. Batty have power. Batty. Listen to mi. Listen to mi. Mi tell her seh, wait now, girls, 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 I'm on the floor, I'm on the floor. I tell her seh di three a wi a run a race, and mi the best one a win. And yuh know what I do her? Yuh know what I do her? Mi run left, mi run di race wid dem, and mi stop inna di race and back out. Tonic. Yuh see mi back out a di race, him realize seh mi back out and him back out wid mi and left her fi run go dead. Him left her fi run go dead. Him back out a di race wid mi. Yeah, mi tell her seh, listen, mi tell her seh, listen, mi tell her seh she have real pussy and mi have di counterfeit. But mi a go see which one better, which one a go speak fi itself. So, mi a di, eh? And di woman still nah give up. Look, get up and spin and roll three times. Girl. Sister, get up. Day you left me again. Murder. Oh, God. Man. Brandy, yuh look easy, yuh know. Wait, dem voice note mi. Him look like him reach over and voice note mi. Him deh pon di line, mi cyaan answer it. Nuh bother come off a di live, look, sir. No, mi nah come off, mi nah come off. Him voice note, weh open di microwave for? A weh take out? A nuh him reach. She put in her food. No, di food mi put in deh. Batty have power, hear deh. Batty have tonic. Everybody wanna seh Batty have power. Batty have tonic. Look, woman, Batty nuh must have power, Blondie. Ma, yuh coulda see di woman. Hey, yuh coulda see di woman siddung a bawl and break my heart, seh yuh love mi again. Oh God. Look at di boy, di boy call her. What? Yuh not And di boy prefer him call her. Call her for what? Call her for what? And mek mi tell yuh this. Yuh see dat likkle youth deh? When wi did deh pon di road, as Blondie did know, him did suggest something to mi, because it did hard one a di time when wi did deh pon di road. And yuh know weh him seh to mi? Seh, "Likkle, if a even fi go find one woman and yuh style pon her and go gwaan live wid her and yuh go back a either yuh family dem or yuh go live wid one a yuh big woman friend dem. But di road a get too hectic." Him did seh it to mi. It's not what him do, it's how him do it. Him gwaan like seh when him round deh, him nuh waan answer mi call dem, and him nuh waan call mi. So mi mek him know seh mi is di foundation, and from mi a di foundation, nothing cyaan go against mi and win. So mi show her seh a mi a di foundation. So mi haffi tek her. When mi did a buy di land, weh she did deh when mi a suffer wid di land? When mi a suffer fi plant up di bloodclaat land? Weh she did deh when mi a pay mortgage? Where were she? So why mi fi give up mi? Why? Why mi fi give it up? Why mi fi plant my fruit tree and mek she benefit off of it? Mi nuh fi get none. Preach it. Yeah, yo. Hallelujah. Eh? Preach it. Why? Yeah, mi fi love her wid mi hard work and labor. Scream. Preach it. Why mi fi love her wid mi hard work and labor? Preach it, sister, preach it. Mi suffer long and hard fi buy dat land. Listen, mi suffer long and hard fi plant it up. So why mi fi mek somebody else come inherit it? Yuh mad. Blondie, listen, Batty have power and Batty have tonic, and that's why mi nah give weh free a bloodclaat. If I even get that. Oh. A di woman mi upset wid. A di woman. Time go to her, go tell her. Him a save her from di disgrace, and she still tek it. How stupid are you? Don't stop call di woman him. Yuh keep on a call di woman him. Stop a separate No. Di woman. Yuh know weh mi a, mi mean likkle, likkle go as far as seh it to her. Cash App, and she Cash still App. No, sir. She nuh have no heart. Look how mi like how yuh cut yuh hair and cream it and push wave it. Jesus, she coulda full a Congo rum inna fi her pussy. She coulda full a Congo rum. Cause mi remember, look at dem nuh do, she nuh, mi know dem shit cocky hard. Mi, Blondie, mi know yuh. Mek mi show yuh something weh mi buy good, good douche bottle out order. Yuh fucking right. Look how America this, yuh nuh haffi buy di bottle, yuh can go tek it up. So nuh come show mi no bottle boy yuh buy. And see it yah, see bloodclaat yah, see it yah, yuh out of order. See it yah, yuh fucking bright. Dat cyaan do it. Dat mi nuh know. Look at how yuh put a douche back like yuh bed head. No, inna di bathroom. Look at dat, look at back like yuh douche yuh. So wah yuh waan fi seh? Wah yuh waan fi seh? After Titanic, now no space fi go inna Cyaan use dem buckle deh. A soda buckle mi haffi use. Rosie, man, pussy coulda think a shit. Yuh deh. Somebody ask mi if mi is a girl. I'm not a girl, I'm a man. Yuh ever go ask Somebody on the live ask mi if I'm from a woman. I am a man in me. Eh? Di man pussy coulda think a shit true. Yuh know mi a go hang up, mi a come off a di live, mi a shot. So her pussy nuh coulda think a shit fi true. And yuh still a run down di cocky. Look here, wing di bwoy. But look at mi hear seh di bwoy have di bwoy. She never hold yuh, yo. Money. Mi hear seh di bwoy send di gyal money. Send which money? Yuh cyaan see. But let mi go fuck with yuh, seh yuh nuh send her money. Yuh nuh know fi true. Nothing like that. Nothing like that, because him do not have nothing fi send no money. Him don't have nothing because him don't send her a dollar. Him don't send her a dollar.